Дмитрий Васильевич Сыромятниковы Кэрэһиннээҕи дуобаты таптааччылар үчүгэйдик билэллэр, дуобакка аан дойдутааҕы категориялаах арбитр-судьуйа, спорт маастара, аан дойду ветераннарын түөрт төгүллээх призерэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна улуус биэс нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо. Билигин 83 сааһыгар сылдьар Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх таһаартарбыт «Кэрэ киһи кэрэһиннээх» кинигэтин сүрэхтэниитэ Майаҕа кыраайы үөрэтэр музейга от ыйын 15 күнүгэр буолла. Маҥнайгы международнай категориялаах аан дойдутааҕы судьуйа быһыытынан билинэбин уонна республикада оннук билинэр. Ону бу кини элбэх сирдэргэ элбэх улахан статустаах практикалары маастары судьуйалаабытынан ону өссө бу сэбиэскэй былаас саҕана убаастаннар ол үлэһит талаанын учуоттааннар куманнык үрдүк аат иҥэриллибитэ. Бэртээхэй спортсмен спорт 21 көрүҥнэригэр күрэхтэһэн бука барыларыгар миэстэлэспитин үтүмэн үгүс грамоталара, дипломнара кэрэһэлииллэр, кырыһыбай буочардаах уруксут, статист киэнэ бэрдэ, туйгун коллекционер, байанайдаах булчут, чөл олохтоох киһи киэнэ кэрэмэһэ. Сүөһүтүн-сылгытын, дьиэтээҕи хаһаайыстыбатын бэйэтэ көрөн-истэн, күн бүгүнүгэр диэри хай устата 45 тоннаны соҕотоҕун оттуур чиҥ тэтиэнэх туруктаах. Олоҕун аргыһынаан Мария Васильевнатынаан ырыынак ыар тыынын билиммэккэ, астаах-үөллээх сэниэ ыал быһыытынан ыалдьыттарын сибиэһэй сүөгэйинэн күндүлүүллэр маанылыыллар. Киһи орто дойдуга кэлбит киһи хайаан да туора тулалыы эйгэҕэ үтүөнү оҥоруохтаах. Сайдыыны түстэһиэхтээх. Мин оннук өйдүүбүн. Уоннаттан кыраҕа хараҕа кыаммакка төһө каларын күүс көмө буолан. Тулалыы эйгэни харыстааһыҥҥа ордук эдэр ыччаты иитиигэ Тыа сиригэр үөскээбит улааппыт алаас уола Дмитрий Васильевич Сыромятников кэрэһиннээх, холобур буолар эрчимнээх олоҕо салҕана турдун. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Майа, Дьокуускай.